Ove 2026. godine Opel predstavlja restilizovanu verziju 6. generacije Astre, ali takođe obeležava punih 90 godina svoje kompakt klase, koja je počela 1936. godine sa modelom Kadett. Ja se vozim u jednom preslatkom Kadeta karavanu iz 1965. godine. Ispod haube je četvorocilindarski motor od 998 kubika, razvija 48 konja i omogućuje da ovaj mališan pojuri i do 130 km/h. Doživljaj vožnje je potpuno retro, ali idemo 61 godinu u budućnost, nazad, back to the future, u 2026. Na međunarodnoj prezentaciji nove Astre Electric, održanoj nedavno u Šibeniku, jedna stvar je primetna. Na delu su zahvati u restilizaciji i optimizaciji postojećeg modela kako bi se uštedeo svaki mogući elektron baterije i tako dobio makar još koji kilometar autonomije. Za početak uvedena je baterija kapaciteta 58 kWh umesto ranije od 54. Vazdušni tunel u Rüsselsheimu izgleda da je radio prekovremeno jer su uspeli da povećaju domet na 454 km, pomalo u inat Peugeotu 308, kome je zvaničan domet u električnoj verziji ravno 450. Nije tih 4 km bog zna koliko mnogo, ali itekako znači ako dođete u situaciju da stanete na putu 500 metara pre punjača. Takođe kažu da je sa povećanjem kapaciteta baterije dobiveno 34 km autonomije više nego pre. Elektromotor od 156 konjskih snaga i 270 Nm obrtnog momenta ubrzava Astru do stotke za 9,3 ili 9,5 sekundi, zavisi da li je reč o hatchbacku ili sports toureru. Maksimalna brzina, obratite pažnju na frazu, elektronski je ograničena na 170 km/h. Drugim rečima, pitam se za nekih 10-15 godina, kada baterije pojeftine, da li ćemo imati chip tuning ovog automobila kao polovnjaka u zamenu, to jest ugradnju baterije kod vašeg omiljenog majstora, koja je M manjih dimenzija, M većeg kapaciteta. U kombinovanom ciklusu vožnje potrošnja električne energije kreće se od 15,6 do 15,8 kWh na 100 km. Na raspolaganju su 3 stepena podešavanja rekuperacije pomoću papučica pored volana. Takođe, Opel Astra sada ima vehicle to load funkciju da ponesete sve svoje itekako bitne električne uređaje na izlet ili da skladištite onu jeftinu struju u automobil za kasniju upotrebu u domaćinstvu. Inače, punjenje baterije od 20 do 80% na kućnoj utičnici traje 11 sati i 55 minuta. Na wallbox punjaču od 22 kWh to vreme smanjuje se na pristojnih 3 sata i 20 minuta, a ukoliko Opel Astru Electric priključite na komercijalni punjač od 100 kW, od 20 do 80% baterije napunit ćete za 32 minuta bez obzira na spoljnu temperaturu, zato što je na delu tehnologija pripreme baterije za punjenje. O doživljaju vožnje reći ću toliko da su u ovoj aktuelnoj restilizaciji Opelovi inženjeri optimalizovali praktično sve što su mogli, tako da je upravljanje zaista izoštrenije, a na ono pitanje kako ide u poređenju sa automobilom na benzinski motor, pa ide isto, doživljaj je isti, ali malo bolji. A što se tiče Opelovih sertifikovanih AGR sedišta,
Ona se sad zovu Inteli sedišta i imaju posebnu ergonomiju namenjenu olakšavanju pritiska na trtičnu kost kao otprilike na sicu na biciklu, tako da putovanje na more bez mnogo pauza može da počne. Prodaja Opel Astre Electric u Srbiji počela je već na ovogodišnjem BG Car Show.